Kit ahin. Genesis bung 45, chang 24 jong hi ana sim tha leu hen kati nai. Tun lhah phat hin ipi dinga naneisun chu tuhdet jingin itiu ham iti ahile, nangman jong nahen, keiman jong kahen, ipi dinmun a ding kahi ham, ipi ham tu phat hi, ipi iti laitah hi ja ham, tu kadinmun kakhang hi ti hi ihet louva ahile hin aboi tah nai. Ajeh chu ipi dinmun ipi phat na hinkho mang kiham ti kahet louva ahile, o, iti kah chu ipi chu katuhdet ngai ja, iti chan gei chu katuh ngai jam ti hi kihet louva ahile, Christian hinkho iman nauva gentheina jat chom chom, patepna jat chom chom hitia chu eilah mang peh thei hiche Christa a kona hinna lallukhuh, ahilou le loupina lallukhuh, jat chom chom lallukhuh eikipe ho jouse, o, tu phat na hi kilah pehna khang hitai ti hi ngaito a het diu kho ahi. Ajeh chu itahsan tilouva sangin tun isochat nau anaitai tin Bible in imu uvin ahi. Hijeh chun itahsan tilouva sangin tua isochat nau anaipa chu ipi ham tile, Pakai hung kitna ding nikho hi anaitai. Hiche sochatna mithengte kikouna ding nikho, lahtou a iumna diu nikho hi anaitai ahi. Hiche masanga jong hin Christian te lhahsamna jat chom chom lha jongleu, ahinla lallukhuh lahpeh dinga pang ho chu alhasam pouve, athase tapouve, hapan in apang tauve ti hi ihet louva kho ahi. Hijeh in tujan phat na jong hi, hiche na lallukhuh chu, naneisun chu natuhdet jing louva ahile, tila sanga lhepna, patepna, ahilou le eilah mang peh ding pa tha ahat ahi ti hi ihet diu kanom in ahi. Hijeh in Joseph hinkho jong chu veu hite, hiche gaseina diu ahin. Joseph chu ipi ham tile, hiche Jacob chate lah a neo alhum pen ahin ahi. Ama jong hi mang anei jin ahi. Amang nei chu ipi ham iti ahile, a u te kom in aseijin, nikhat nile ama hi loupi tah a hung um ding pa hi Pathen a kona mang anei in ahi. Changphal in akan uvin, achaina chu ipi hung tam, nangho changphal jouse chu ahung ding uvin, ahung uvin, keima changphal ding jang pet masanga chun ahung kikhom uve, atin. Amang kit pa chu ipi ham, nisa lha le ahsi ho jouse chu ahung kikhom uve. Keima chibai hung boh uve. Aloupi ding nikho khu amanga Pathen in amusah tin. Apan amusah jong ahipon, a insung miten amusah jong ahipon, ama avang nei jeh a amu jong ahipon, Pathen in agonpeh khat amang chu anei amu in ahi. Hiche aseidoh phat na hin, o, hiche pa hi Pakai jah a kona, Pathen a kona mang nei ahi ti het phat na, hiche jou jou hen lang la inkoten athet lou hel ding ahi. Amang chu tahtah ahi jeh a hi chapang lungtheng, chapang lunggel boh neilou, bohna neilou, thengse na hinkho mang chun amang kicheh tah kitoh chela mang mi aseidoh chu ahung lhung ding pa chu avet uva le thil chu, o, nikhat nile hiche neopen a kagel pau masanga hi bohkhup a tao ding kahiuve ti hi amahon amu jeh u chun athet tauve ti hi imu uvin ahi. Ahinla chapang khat chun amang ma dondon khat, tahsan theilou khat man hen lang ipi sei nangma nalunghang jou lou ahi. Ahinla amang mu chu atah ahi ti het jeh a athet jou uve, Pathen loupina chang hen lang na. Amaho jong hin a inkote, asopi mi 11 ho chun athet tauvin ahi. Athet uvin ahi. Hijeh hin amang chu hung lhung tei ding ahi, nikhat le ama masanga hi ibohkhup tei ding ti chu amang chu tahtah in ahi. Hijeh hin athet uvin ahi. Mang chu lhem ahilou, alhem ahilou jeh chun athet tauvin ahi. Hijeh hin akelngoi chin nauva nikhat hi ute ve a che a le amahon ana kihoulhi uvin, hiche mang neipa nikhat le hung len ding, tun aneopen in athuneilou pen bang um jongle, nikhat le ama thunoiya i um diu pa chu khu hung tao ve tavang. Tunia hi iham khat ilo lou uva le jot le amang khu hung lhing tah bah hen lang le, ijahcha ding ahi, ijahcha ding ahi je ti hi agel tan. Hijeh in amaho chu akihou son uvin, joh mang ding ham, tha ding ham ti ngaitona jat chom chom ahinla hiche lai a chun akihou lhah nau chu ipi ham iti ahile, kokhuh khat aumin, hiche lai twi kivei louna mun chun apai tauvin ahi. Ahinla hiche lai sunga apai lut jeng vang chun Midian mite, kivei mite, sumkol vei mi ho chu ahung uve ti amu phat uvin, o, lai sunga imoh le lut jeng sang uvin, ahipoi je. Thil khat ahilou le isopi khat amoh pai a moh thi sanga chun amaho kom khun kijoh le hen, 10, 20, 30 behcha imu jongle apha e ti ahi. Hijeh in aladoh kit in Midian mite henga chun akijoh tauvin ahi. Aban kit na chu ipi ti ham tile, o, Midian mite jong chun hiche pa hi mang nei hin hung loupi ding ti pa chu amahon ija asepeh pouvin ahi. Ahinla amaho chun, o, ama soh phatah khat hung hithei ding ahi ti pa bou chu ana mu uvin, hijeh chun amaho chun Pharaoh lengpi insunga chu apuilut uvin, hiche sunga Potiphar kiti hiche sepai jalamkai khat aum kit in, ama koma chun agajoh tauvin ahi. Insunga hitia chu thil gave ching ding ham, insunga servant, soh phatah khat lim a chun amu uvin, hijeh chun mantam tah in hiche lai sunga chun aga kijoh tan. Ahile hiche lai dinmun tah jong chun hiche Potiphar loinu chun gollhang melhoi tah ahi jeh chun chonsetpi ding maimai thei bep. Hibanga mang lentah neija, hiche lallukhuh lentah nasatah in khuh ding pa chu aman hiche mit a bou chu chonset theipi thei ding bep mit a bou amu jeh chun aman ana lhem kit tan ahi je. Aban chu ipi hung ti kit tam tile, hitobanga lallukhuh lentah in khuh ding, lenglukhuh in khuh ding pa chu amang chu toh angaito le ahinkho chu kitoh lou ding ahitai. Mihem lung ngaito, keima lung ngaito, nangho lung ngaito dol a chu amang chu toh ahinkho chu kitoh naisai talou ahi je na. Ahinla amang chu toh kitoh lou vang ama hin, hiche ho jousen ka lallukhuh eilah peh got ahi ti pa chu atahsan jeh a chu, hiche amang ahung lhin ding pa chu aman akituhchah jing jeng e ti imu chet jeh in Pathen loupina chang hen lang. Hiche lai dinmun a chu ama hi mi jong ahi, ahilou le hitobanga lungboh keng ahi ti asei phat uva chun ama chu songkul a aheng kit tauvin ahi je. Ahile mite mu ding, a inkote mu ding, hiche pa vang mang nei pa vang akichai a ta chu ati na. Mite mu ding a chun loupi tah a hung ding pa chu akichai a um tan ahi je. Ahilou le Potiphar insunga kona chu akiman in, sepai hon aman in songkul aheng tauvin ahi je. Hichea jong chun khatvei hi amang chu mite mit ho simpeh ding, kei suhto ding, nang suhto ding, amang jong chu jou jou ahitan ahi je. Ahinla ama hin, aman atahsanna pa hi amang chu jou ahi ti hi atahsan lou, amang hitah ahi ti hi atahsan jeh chun, hiche lallukhuh chan ding pa chu alhakang pon, atuhchah det jing jing nalai jin ahi je. Hijeh in songkul a jong chun ama hin Pathen loupina ana umpi jing, mang le themna jong ahin nei kit tan. Hiche lai dinmun tah chun Pharaoh mang ahin leh tan ahi je. Kum 7 nehpuhna, kum 7 killha ding ahi ti mang ahin lehdoh kit tan ahi je. Hijeh in hiche gamsung sea doi le aithem, ahilou le mang le them, thempu jat chom chom akou khom. Koima chan hiche Pharaoh mang lehdoh ding aum tapon ahi je. Ahinla hiche lai dinmun tah chu hiche Joseph in mang lehdoh theina chu Pathen in ahin peh tah jeh in mang ahin lehdoh tan ahi je. Hiche lai dinmun tah in Pathen loupina ahung kilang tan ahi je. Hijeh in Pathen thilgon ho jouse ahung kisuto in ama hi, o, Pharaoh lenglen pen pa chun ama noidou le le akoi jin, hiche kum 7 sunga neh hah laitah, mi kila athi laitah ama hi, nehputna mun laidon tah, ahilou chang le mim akul len tah tah ho chunga vaihom a, neh homdoh ding, neh pe dinga, hiche panmun ahung pang tan ahi je. Hiche lai dinmun ka sopite ho ngaito le, tulai i insung u, i houbung sung uva hi, keima houbung lamkai kahina ham, ahilou insunga mipa kahina, minu kahina ham a jong hi, phat tamjo hi, hiche Pakai lam jeng ka ngatna hinkho ka man laitah jenga jong hi, keima phat khat le Pakai Christa toh keiman kimuton kating, ama kona lallukhuh chang ding kahi, ama leng inpi a keima cheng ding kahi ti pa, nangman tahsan na nei ji vanga chu, phat tamjo na inkote na chenkhompi hon jong na lahpeh na ding position tampi um ding ahi je. Inkote a kona lhepna tampi hung um ding, na tohkhompi ho a kona hiche na lallukhuh lahpeh na dinga chu chance tamtah hung um ding ahi je. Hiche ho dinmun tampi hung um ding ahi ka sopite. Houbung sunga lamkai khat hina chu, o, ama jong khu Pathen a kona mopohna chang khat hijeh a ama jong lallukhuh chan ding ahilou le, hitia Joseph mang banga na mupeh ho chun, itile ama jong khu akitahna, athenna, amopohna kona ka kailhah in amang khu ka suhset peh thei dem ti agel a le angaito jong um ding ahi ka sopite ho. Hijeh in houbung sunga lamkai hen lang, gamsunga lamkai hen lang, khosunga jat chom chom a houbung haosa kivaipohna, insunga jong na lamkaina mun tina hi kicheh thei jin. Phat tampi hin, na lallukhuh lamang peh din min thang akam jinge, min thu asei jinge, min lunggel ngaitona nei jinge ti pa hi na kihet lou kho ahi ka sopite ho. Christian hinkho chu mah jeh joh a hinkho manna ding phat ahi tapon ahi. Phat tamjo hi keima jong hiche phat mong cheh ma hinkho mang kahi tah jeh hin, hiche dinmun laitah hi keima jong hi ka kichih thei lou a, tila sanga ka hat lou uva ahile, tila sanga lhepna hi nasa cheh a double a hung ding ahi. Hiche lai dinmun tah hi keima ei kichupi jing a, hiche ka hinna, ahilou Christa a kona hinna ka channa hi ei lahpeh ding hi mi atamjo um e ti hi i gel lou u akhoh ahi. Joseph dinga chu amelma, hiche nikhat ni le lenglen tah ahung hi ding pa, adeilou pen a le alhepna, lhepna ato masat pen chu a insung mite hi chu la. Midang in asuhgenthei lou pi chu la na. Apenpi inkoten bou asuhgenthei chu la. Hiche lai dinmun chu ve le chun midang dang a kona lhepna um hen la thoh nom ahi chu. I het lou lou mi a kona khun Christian hina lhepna hung le la, athoh a thoh bai na je. Ahinla i mi hettah khat, houin i kaikhompi, insah inlhanga kona lhepna hung teng vang chu athoh a thoh hah ahi ka sopite ho. Hiche hin chulai dinmun a chu Joseph banga hi, keima mang nei kahi, ahilou nikhat nile hung len ding kahi, Pakai Pathen jal a keima hi choi ana ka um ding ahi, alen ding kahi ti hi na kihet jing ahile, hiche na lallukhuh pa chu mihon na lahpeh louna dinga chu nangma na neisun, na tahsan na neisun, na hinkho Pakai ja dinga na manna ho jouse chu na tuhchah lou kho ahi nai. Hiche ho jouse chun aum dingsa ahin, patepna jong chu um dingsa ahin, ahinla Bible a isimdoh mong a chun, na neisun chu tuhdet jingin, tuhdet jing pa hinkho aum lou ahile, itobang mang nei jongleng, Pakai Pathen cross in eima keima eilhatdoh tai, ahinna a thisan a keima eilhatdoh tai, tuhin hinna eichan kit tai, keima sohcha kahi tai tin, ama a kona Pathen a kona hope ahilou le hitheina, lhatdam channa, ahilou sohchatna theina eipe jongle, hiche mang loupi tah, adihtah mang eipe ta jongle, hiche chu keiman kakituhchah lou uva le, eilah mang peh thei um nalai je ti jong hi ikigeldoh kho ahi. Ikigeldoh lou kho ahi je ka sopite. Jin, Christan eihuhhing nau, Christa a kona isohchat nau, Christa thisan jal a ikhuh diu lallukhuh, loupina lallukhuh ho jouse hi, tuhin phat nanung ahitah jeh uvin, itahsan tilouva sang isohchat nau anaitah jeh chun tuhin isohchatna phat mong cheh ma hin, Satan in jong cholnga man louvin, nang le kei lhem dingin, itahsan phah phah lou ho mi mangchan eilhem uvin, ingaito phah lou lou u, ahilou le hitia chu ama jong chu eisuhat tah ahilou ham tian nagel ho chunga jong chu hiche Satan in tha ahin nei tenga chu, hiche nang dinga lhuhbaina tah hung hithei nai je. Hijeh in chingthei puma hinkho iman diu akhoh nai je. Ahinla Joseph banga hi nang le kei jin jong, keiman kahet pa, kamu pa hi, miho patep pehna jal, miho suhgentheina jal, miho seisetna jal maimai a lahpeh thei kahipoi. Miho dem le seiset jeh ham, miho chotpha jeh ham, miho ija se lou maimai jeh a keima lallukhuh kachan pa hi, Christa kona lallukhuh kachan pa hi, hiche lahpeh thei maimai kahitapoi tia tuhdet jing ding pumin, tuni lhah phat houbung mite ikitem uvin ahi je. Hijeh in kachedoh nung u jongle, hitichun insung hen lang, houbung sung hijongle, kingailu tah a Christa a, o, nang jong chanvou chang kahi, nangma jong chanvou chang ana hitai. Hijeh chun pangkhom u hitin, hiche hin lallukhuh ahilou lal sohchatna lampi ineisa ho hi, hiche mihon lhep patep ma imu uva min eilah lam mang peh louna diuvin pangkhom u hitin, tuhdet jing jing u hitin, ihoubung sung u, igam sung u, insung u, insung nom, khosung nom, gamsung nom soh hite tia pan ana la jing jing dingin achaina penin Mimbung houbung mite kahin temnau ahin, isei khah nau cheng khat cheng ni chunga Pakai Pathen in ajat jat in eimalsom peh uvintin, seikhel, seivalna hoa ibonchakeiyin Pakai Pathen in eingaidam tauvinte, kakipah e.